Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sepia Istanti, NIM P1912 dari Prodi D3 Keperawatan, Fakultas Ilmu Kesehatan, Universitas Kusuma-Sada Surakarta. Di sini saya akan melaksanakan ujian OSCE tindakan batuk efektif. Pengertian batuk efektif itu sendiri yaitu suatu metode batuk dengan benar sehingga dapat menghemat energi agar tidak cepat lelah atau capek. Tujuannya yaitu mengeluarkan dahak atau lendir yang ada di tenggorokan sehingga dapat memperlancar pernapasan. Selamat pagi Bapak. Apakah benar ini dengan Bapak Rustin, usia 50 tahun? Saya izin cek gelangnya dulu ya Pak. Oh benar, ini dengan Bapak Rustin, usia 50 tahun. Perkenalkan, saya perawat Sepia dan berjaga pada hari ini dari jam 6 sampai jam 12. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang benar kepada Bapak. Prosedur yang pertama, nanti saya akan membantu Bapak untuk duduk. Terus saya akan memberikan instruksinya dan Bapak mulai mengikuti. Setelah Bapak paham dan mengikuti instruksi dari saya, nanti Bapak akan melakukannya sendiri. Dan ini tujuannya agar mengeluarkan dahak atau lendir dari tenggorokan Bapak supaya memperlancar pernapasan. Baik Pak, saya izin mencuci tangan dan memakai APD terlebih dahulu ya. Dari penjelasan tadi, apakah ada yang ditanyakan, Pak? Baik Pak, saya izin mencuci tangan dan memakai APD terlebih dahulu ya. Jaga privasi klien. Selanjutnya saya akan mengatur posisi Bapak ya. Apakah Bapak bisa duduk sendiri? Saya bantu ya Pak. Apakah kaki Bapak bisa ditekuk? Hitungan 3 kali mundur ya Pak. 1, 2, 3. Baik Pak, saya akan melaksanakan instruksinya. Satu tangan di dada. Saya akan menjelaskan instruksinya, nanti Bapak mengikutinya ya. Satu tangan di dada, satu tangan di perut. Tarik nafas melalui tarik nafas dalam perut, tapi mulut tetap tertutup ya Pak ya. Kita mulai. 1, 2, 3, tarik nafas. Tahan Pak. Apakah Bapak merasa mengembangnya perut? Keluarkan dari mulut, hembuskan. Baik, apakah Bapak merasakan perutnya mengempis? Baik Pak, apakah Bapak sudah paham?
Saya izin memasang alasnya terlebih dahulu ya Pak. Apakah Bapak sudah siap? Baik ya Pak, ikuti instruksi dari saya dan Bapak akan melakukannya sendiri. Baik Pak, sebelum melakukan nafas dalam, terlebih dahulu saya akan memberikan air hangat ya Pak. Akan diminum. Air hangat ini tujuannya untuk mengencangkan dahak atau liur Bapak supaya mudah keluarnya. Paham ya Pak? Selanjutnya, silakan Bapak meletakkan satu tangan di dada, satu tangan di perut. Nanti saya arahkan dengan instruksi ya Pak. Silakan tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan dengan mulut terbuka. Tarik nafas. 1, 2, 3. Lakukan Pak. Baik Pak, tindakan sudah dilaksanakan. Saya izin merapikan alatnya terlebih dahulu ya Pak. Mohon maaf Pak. Saya izin mengatur posisi Bapak seperti semula ya. Kaki Bapak mohon ditutup. 3 hitungan nanti Bapak maju ke depan ya. 1, 2, 3. Bentar Pak, saya akan memasang bantalnya terlebih dahulu. 1, 2, 3. Saya izin melepas APD terlebih dahulu ya Pak. Bagaimana Pak keadaannya setelah melakukan tindakan batuk efektif? Apakah Bapak merasa lebih baik? Pernapasannya sudah lancar atau masih sesak nafas Pak? Baik ya Pak, menjadi lebih baik. Semoga Bapak cepat sembuh dan sehat selalu. Nanti jam 10 saya akan kesini lagi untuk mengecek kesehatan Bapak. Baik ya Pak, semoga cepat sembuh dan sehat selalu. Saya pamit ya Pak. Selamat pagi. Sekian video dari saya. Bila ada kesalahan atau kata-kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.